kusog sa matag adlaw na imong gihatag kaniya. Sa paning special day niya, Lord, salamat sa mga provision ug handa na imong gi-provide bisan pa sa pamilya na naa karon. Kanamo, Lord, na nagaduyog, Lord, sa iyang birthday. Salamat kayo, amahan pa dahil kami naghangyo, Lord, nagaampo. Ikaw maghahatag kanunay pinasahing kalipay sa sikasing angkol bisan pa, Lord, ang maayong panglawas ginahangyo man ko kanunay adlaw ang pabor nimo, Lord, protection magauban kaniya. Nagahangyo pud ni Ginoo Dios na imong pabor o kaluoy ug di pabor nimo sa kinabuhi. Salamat, Lord, isa pa sa pagkaw sa matubangan. Amo kang gipasalamatan ini mo kaon mi na ka makahatag ka kusog sa among mga lawas Ginoo. Imo himaya kaduganan, Lord, pinakata sa pagpasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen. Happy birthday. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Thank you. Sige na mga